these matches because the Cubs have more or less cemented that top. और जी हाँ, जयपुर पिंक कब्स की यहाँ पे 7 खिलाड़ी की लिस्ट हमारी सीटी। जी हाँ, बच गई ये सीटी और खेल की शुरुआत हो जाएगी। जूनियर स्टीलर्स ने यहाँ पर रेड लगाया है और पूरे जो 7 खिलाड़ी यहाँ पर मौजूद रहते हैं खेल की शुरुआत में, और शानदार तरीके से एंकल होल्ड हुआ है, मौका नहीं मिला समीर को और खाता खुल गया है यहाँ पर जयपुर पिंक कप्स का। Right off the mark, take a look at that. It was first the inside Anil who got a hold. He's a very effective all-rounder. He goes up, and as you mentioned, the number of players they have, they are so well studded. They have their entire bench that will be very effective. And speaking of players, I think Mayank Saini not being at his best is something that we can talk about. But before that, let's look at Ritik, who opens the account for the Junior Steelers with this kick. 3 और 1। Ayush Singh now for the Junior Steelers. He's gone in on that left side. Dipanshu Khatri will definitely be watching him, but it's not him. It's the cover who goes in and gets a piece first. And once again, it's the defense of Jaipur Pink Cubs that's proving effective. Red. जी हाँ, नितिन वहां पर Jaipur effectiveness is there all over the nation, as now we have a do or die raid. This time the Jaipur Pink Cubs will look to add on to their situation. Sahil Satpal, he is not new in a situation like this. He often gets the better of the defense. Will he do it in this instance? Was there an error from the left corner? Looks like it was. And Nandini is ready to blow her whistle in favor of the Cubs. Jaipur Pink Cubs, jersey number 10. So far, an evident struggle for the Junior Steelers. Just that one point where we saw a kick coming through, perhaps in the second or third raid. After that, we've seen the Jaipur Pink Cubs dominate. This is where they love to bully their opponents. Parvinder is more or less doing that. Take a look at this. And the first all out will be inflicted. He was putting the defense under pressure and well executed. Yeah, Navneet. ने कुछ मैसेज दिया वहां पे रेफरी को। ओ एक बार फिर से ऋतिक पकड़े गए और यहाँ पर जूनियर स्टीलर्स के पास ना पॉइंट रहा ना रिव्यू ही बचा है। स्कोर हो जाएगा। Parvinder once again for the Jaipur Pink Cubs, and given how this match has progressed, I'm sure there's only one in their minds, that is dominate and score points. Parvinder, right now, he will not wait for the do-or-die situation. He initiates that kick, but after that, those other two defenders came in, and they get their first tackle point. Parvinder is pinned down. स्टीलर्स को 1 पॉइंट मिला है, उनका खाता पहुंचा 2 पर। ओ क्या ये सुपर रेड है? क्या ये सुपर रेड है? Rana safe, 4 points. Junior Steelers, jersey number 33, 25, 65 and 3. स्टिल अ सुपर रेड, बट 3 नहीं, यहाँ पे 4 खिलाड़ी बाहर गए हैं। Time out, Junior Steelers. On the mat in order to get that super tackle, but right now the onus is back on Sahil Sal to save his team as the Steelers try to make a comeback. They need the all-out. The left corner gets the initial hold. The support comes in, and the crowd is loving it as the all-out has been inflicted. The Junior Steelers, Navneet, have quickly come. 14 Jaipur Pink Cubs. 14 और 11 पिंक कप्स। साहिल सतपाल यहाँ पे रेड लगाने के लिए आए हैं। देखिए ओ बहुत तेजी से यहाँ पे गए हैं और 1 पॉइंट्स मिलेगा जयपुर को। और रायन, जिस तरीके से थोड़ी देर के लिए in style of mirror kabaddi being played, and Anil has secured the bonus point. Here the jump was initiated, but he gets caught, and it's Dipanshu Khatri who starts it off, and Anil supplements it to get. कोई टच नहीं। 17
ये 17 और 12 आयुष सिंह यहाँ रेड लगाने के लिए आए हैं और आयुष सिंह वहां पे पॉइंट्स क्लेम कर रहे थे, लेकिन ओ ओ ओ ओ ओ यहाँ पे गलती हुई है। Junior Steelers, यहाँ पे jersey बहुत number एडवांस 3 out. टैकल देखने को मिला और दोनों टीमों का रिव्यू Do or die. Interesting timeout call there. It is right before the do or die raid. I mean, I've seen it happen in several other sports where you want to inflict a certain play. So he's had his words go out to his team, and here the do or die raid. Point, Jaipur Pink Cup. Pressure was also there. He got the 1 bonus. point, He's Junior happy with Steelers. it, but he also got caught along the way, which means it's 1 point each. And we will finish the first half with the same Half differential. time, change the court. मैच के आखिरी लम्हों में टाइम आउट लिया गया था, कोई प्लान किया जा रहा था, लेकिन अनिल का स्कोर है 8 पॉइंट्स में 11 और 8 यहाँ पर वहां पर मैट को ट्रैवल कर रहे थे पर संपर्क नहीं हुआ और पिकअप्स के लिए फिर से एक बार वो खिलाड़ी आया है जो पिछले मैच में अच्छा प्रदर्शन करके आ रहे हैं, परविंदर पूरा। Parvinder, look at this. Just when we think of 1 his point, good Junior performances, Steelers. the defense of Junior Steelers has reminded us that he may be good, but he is human. And he gets dashed out here in a spectacular It's Mani Kandan who comes in, and he is reminding all of us that he is also one. मंत्रोच्चारण करते हुए Do or वापस die. अपने कोर्ट में चले गए हैं। डू और डाई रेड देखने को मिलेगा। समीर खान यहाँ सिर्फ 3 खिलाड़ी है, बहुत ही रोचक रेड होने वाला है क्योंकि अगर समीर खान पकड़े जाएंगे जो लग रहा है यहाँ पर 2 पॉइंट मिल जाएगा। ये जो डिफरेंस है 2 points, Jaipur Pink Cups. ये बढ़ के फिर से 5 अंकों का हो जाएगा। 20 और 15 सुपर टैकल easemytrip.com भारत का ट्रैवल और समीर खान जो ट्रैवल करना चाह रहे थे अक्रॉस द कोर्ट, मिडिल लाइन को टच करना चाह रहे थे, उनका जो ट्रिप है वो काटा गया है, लेकिन बेहतरीन डिफेंसिव ट्रिप या बेहतरीन डिफेंसिव ट्रैप वहां पर रचा जयपुर ने। And look at this. Sahil Satpal again just sees all blue. 1 point, The moment he Junior turned, Steelers. he saw nothing but a bunch of Junior Steel constant Do or defeat die. that they've been having. And here to break the shackles away of empty raids, we have the do or die raid. Anil comes in for the Jaipur Pink Cubs. Just 1 out of 3 is their success so far in this matchup. He goes deep on the right and he is going to get dashed out. Header out. मिलेगा फाइनल्स। Header out. 1 point, Junior Steelers. And that's the verdict. It is Do or raided out die. as the decision ends. And now a do or die raid for the Steelers. They will have a little. फाइनल में पहुंचने के लिए 3 मैच मिलेगा, दोनों ग्रुप से जो टॉप करेंगे उन्हें फाइनल की तरह खेला जाएगा। Header out. और 1 point, जयपुर पिंकअप्स में Jaipur जो Pink एनर्जी Cups. है फिलहाल वो फाइनल वाली है। समीर खान को कोई मौका नहीं, दीपांशु खत्री को वहां पर अनिल उत्साहवर्धन करते हुए। Right. I like how both Deepanshu and Anil have more or less contributed in this game. Of course, it's a team performance, all of them have. But Deepanshu getting raid points, Anil getting tackle points. It is surprising the opponents one way or the other. And now the surprise, where is it going to be? A super tackle would have been a surprise, but no surprise here. And it's 2 more points for the Cubs as the Steelers are brought to the helm of another all-out. Red. का इशारा फिर से एक बार यहाँ पर 17 और 27
पलक झपकते ही जूनियर स्टीलर्स यहाँ पर फिसल रही है। जयपुर पिंकर्स अपना यहाँ पर दबदबा लगातार बनाए हुआ। साहिल नरवाल को बोनस दे दिया गया है। ओ डुबकी लगाया ही गए वहां पर। Bonus point, Junior All out हो Steelers. जाएगी। Red and out. One Junior cup to 3 Steelers। points. Jaipur Pickups. All out, Junior Steelers. जी हाँ। And Navneet, you did mention Duke Gaya in that instance. Have they sunk with regards to this match as well? Because a 12-point lead could be a little much to ask from the Steelers, given how the Cubs have played this entire edition with 9 minutes remaining. They should see a way to see this game through, but here, Parvinder with no way to see through. 1 The point. block first Junior and then the Steelers. support to get the tackle point. ये बहुत इंटरेस्टिंग होगा दोनों टीमों का अप्रोच। और अगर जयपुर थोड़ी सावधानी के साथ खेले, क्योंकि डिफरेंस बहुत ज्यादा हो गया है, के बारे में Do or के बाद die. शुरू हो जाएगा। डू और डाई का इशारा हो गया है यहाँ पर। अनिल 25 नंबर की जर्सी पहन करके यहाँ रेड लगाने के लिए गए हैं। और ये क्या जूनियर स्टीलर्स ने यहाँ One पर point, पॉइंट Jaipur गिफ्ट किया Pickups. है। Just प्रॉपर कबड्डी मैच, और आप इतना कैजुअल होकर के नहीं घूम सकते हैं रायन। I like how you said this is 1 not a point. garden, Junior and Steelers. it looks like Jersey number Deepanshu 65 Khatri is all out. of a sudden gone in garden mode because his कुछ भी अगर यहाँ सब्सटैंशियल पॉइंट लेना है, बहुत तेजी में परसूट किया है यहाँ पे, बहुत तेजी में। Red Asset. 1 point, Jaipur Pickups. it showcases all the components of a pursuit that you want to see, that speed, the agility, and the flexibility to stretch out and get that point. Here, Samir Khan has Red Asset. toppled his 1 way point, through Junior to Steelers. get that point Jersey in number fashion. 65 out. That 1 point can be crucial. They are in the fifth. Finishing top 4 is essential for any of these teams here at the UA All-Stars Championship. Samir Khan, this is a big raid for him. He needs to reduce the gap. He tries to go through that, but Red and out. again, 1 point. too many Cubs to Jaipur handle. Pickups. टू मेनी कप्स टू हैंडल। अगर एक कप रहेगा तो Do or शायद आप die. उसको पंगा ले लेंगे। बहुत सारे कप्स रहेंगे ना तो आपका हालत खराब कर देंगे रायन। Game, what is Jaipur Pink Cubs going to do? It's not a do-or-die raid. He just needs to cross the fork line, and it is 8 points as it stands. I mean, या 8 पॉइंट्स। शायद डिफेंस को आना था, अच्छा अपने धक्के मार करके 3-4 सेकंड बचा कर। क्या एक 8 का यहाँ पर हुआ है समापन। जयपुर पिंकर्स